Cathisme 5. Psaume 32. De David. Exultez dans le Seigneur, vous les justes, aux hommes droits convient la louange. Confessez le Seigneur sur la cithare, jouez-lui en psaume sur la harpe à 10 cordes. Chantez-lui en cantique nouveau, jouez-lui en psaume avec beauté au son des acclamations. Car la parole du Seigneur est droite et toutes ses œuvres sont fidélité. Il aime la miséricorde et le droit. De la miséricorde du Seigneur la terre est remplie. Par la parole du Seigneur les cieux ont été fondés, et par le souffle de sa bouche toute leur puissance. Il rassemble comme dans une outre les eaux de la mer. Il retient dans des réservoirs les océans. Que toute la terre craigne le Seigneur, que tous les habitants de l'univers tremblent devant lui. Car il a dit et tout a été fait. Il a commandé et tout a été créé. Le Seigneur déjoue les projets des nations. Il renverse les pensées des peuples et il renverse les desseins des princes. Mais le dessein du Seigneur demeure éternellement, les pensées de son cœur de génération en génération. Bienheureuse la nation qui a pour Dieu le Seigneur, le peuple qu'il s'est choisi en héritage. Le Seigneur a jeté son regard du haut des cieux, il a vu tous les fils des hommes. De la demeure qu'il s'est préparée, il regarde tous les habitants de la terre. Lui qui a modelé à part le cœur de chacun, qui pénètre toutes leurs actions. Le roi n'est pas sauvé par toute sa puissance, et le géant ne trouve pas le salut dans sa grande force. Pour sauver un cheval n'est que mensonge. Ce n'est pas dans l'abondance de sa force qu'il trouvera le salut. Mais les yeux du Seigneur sont sur ceux qui le craignent, et sur ceux qui ont mis leur espérance en sa miséricorde, pour qu'il délivre leur âme de la mort et les nourrisse dans la famine. Notre âme attend le Seigneur, car il est notre secours et notre protecteur. En lui se réjouira notre cœur, et dans son saint nom, nous avons mis notre espérance. Que ta miséricorde, Seigneur, soit sur nous, car nous avons espéré en toi. Psaume 33. De David, quand il contrefit son aspect devant Abimélec, se fit chasser par lui et s'en alla. Je bénirai le Seigneur en tout temps, sa louange sera sans cesse en ma bouche. Mon âme se glorifiera dans le Seigneur, qu'il m'entende les doux et se réjouisse. Magnifiez avec moi le Seigneur et exaltons tous ensemble son nom. J'ai cherché le Seigneur et il m'a exaucé. Il m'a délivré de toutes mes tribulations. Approchez-vous de lui et soyez illuminés, et vos visages ne seront pas couverts de honte. Voici un pauvre qui a crié et le Seigneur l'a exaucé. De toutes ses tribulations il l'a sauvé. L'ange du Seigneur établira son camp autour de ceux qui le craignent, et il les délivrera. Goûtez et voyez combien le Seigneur est bon. Bienheureux l'homme qui met en lui son espérance. Craignez le Seigneur, vous ses saints, car rien ne manque à ceux qui le craignent. Les riches sont devenus pauvres et affamés, mais ceux qui cherchent le Seigneur ne seront privés d'aucun bien. Venez mes enfants, écoutez-moi, je vous enseignerai la crainte du Seigneur. Quel est l'homme qui veut la vie, qui désire voir des jours de bonheur? Garde ta langue du mal et tes lèvres pour qu'elles ne disent pas de fourberie. Détourne-toi du mal et fais le bien, cherche la paix et poursuis-la. Les yeux du Seigneur sont sur les justes et ses oreilles sont attentives à leurs supplications. Mais la face du Seigneur se tourne contre ceux qui font le mal, pour retrancher de la terre leur souvenir. Les justes ont crié et le Seigneur les a exaucés, et de toutes leurs tribulations il les a délivrés. Le Seigneur est proche de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauvera ceux qui sont humbles en esprit. Nombreuses sont les tribulations des justes, mais de toutes le Seigneur les délivrera. Le Seigneur veille sur tous leurs os, pas un ne sera brisé. Funeste sera la mort des pécheurs, et ceux qui haïssent le juste trébucheront. Le Seigneur achètera l'âme de ses serviteurs. Ils ne trébucheront pas tous ceux qui mettent en lui leur espérance. Psaume 34. De David. Juge, Seigneur, ceux qui me traitent injustement, et combat ceux qui me combattent. Prends tes armes et ton bouclier, et lève-toi pour me secourir. Tire ton épée et ferme le passage à ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient couverts de honte et de confusion ceux qui cherchent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient couverts de honte ceux qui méditent mon malheur. Qu'ils soient comme la poussière face au vent et que l'ange du Seigneur les opprime. Que leur chemin soit sombre et glissant et que l'ange du Seigneur les poursuive. Car sans raison ils ont caché un piège pour me perdre. Pour rien ils ont outragé mon âme.
que vienne sur eux en piège imprévu, que le filet qu'ils ont caché les enserre, et qu'ils tombent dans leur propre piège. Alors mon âme exultera dans le Seigneur, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Seigneur, Seigneur, qui est semblable à toi? Tu délivres le pauvre de la main du plus fort, le pauvre et l'indigent de ceux qui les dépouillent. De faux témoins se sont levés contre moi. Sur ce que j'ignorais, ils m'ont interrogé. Ils m'ont rendu le mal pour le bien, et de la stérilité à mon âme. Mais moi, tandis qu'ils m'accablaient, je me revêtais d'un sac. J'humiliais mon âme par le jeûne, et ma prière revenait en mon sein. Comme à un proche, comme à mon frère, je cherchais à leur plaire. Dans le deuil et affligé, je courbais la tête. Mais eux se sont réjouis à mes dépens, et ils se sont rassemblés. Des coups se sont abattus sur moi, et je ne savais pas pourquoi. Ils se sont séparés et n'ont pas eu de regret. Ils m'ont mis à l'épreuve, ils m'ont couvert de moqueries. Ils ont grincé des dents contre moi. Seigneur, quand jetteras-tu les yeux sur moi? Délivre de leur méchanceté mon âme et des lions mon unique. Je te confesserai dans une grande assemblée, au sein d'un peuple fort je te louerai. Qu'ils ne se réjouissent pas à mes dépens ceux qui me combattent vainement, ceux qui me haïssent sans raison et échangent des regards complices. Car ils me disent des paroles de paix, mais dans leur colère ils fomentent des ruses. Ils ouvrent grand leur bouche contre moi, ils disent bien, bien, nos yeux ont vu. Tu as vu, Seigneur, ne garde pas le silence, Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Éveille-toi, Seigneur, et sois attentif à me rendre justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi, Seigneur, selon ta justice. Seigneur mon Dieu, qu'ils ne se réjouissent pas à mes dépens, qu'ils ne disent pas dans leur cœur bien, bien pour notre âme, et qu'ils ne disent pas nous l'avons dévoré. Qu'ils soient tous couverts de honte et de confusion ceux qui se réjouissent de mes malheurs. Qu'ils se revêtent d'infamie et de déshonneur ceux qui parlent avec insolence contre moi. Qu'ils se réjouissent et soient dans l'allégresse ceux qui veulent que justice me soit rendue. Qu'ils disent sans cesse que le Seigneur soit magnifié, ceux qui souhaitent la paix à son serviteur. Et ma langue méditera ta justice tout le jour, elle redira ta louange. Psaume 35. Pour la fin. Du serviteur du Seigneur David. L'impie a résolu en lui-même de pécher. La crainte de Dieu n'est pas devant ses yeux, car il a rusé avec lui-même pour ne pas découvrir sa faute et la haïr. Les paroles de sa bouche ne sont qu'iniquité et tromperie. Il n'a pas voulu avoir l'intelligence pour faire le bien. Il a ruminé l'iniquité sur sa couche, il s'est engagé dans toute voie mauvaise, il n'a pas haï le mal. Seigneur, ta miséricorde est dans le ciel, et ta vérité atteint les nuées. Ta justice égale la montagne de Dieu. Tes jugements sont profonds comme le grand abîme. Tu sauveras les hommes et le bétail, Seigneur. Comme tu as multiplié ta miséricorde, ô Dieu, les fils des hommes retrouveront l'espérance à l'ombre de tes ailes. Ils s'enivreront de l'abondance des biens de ta maison, et tu les abreuveras au torrent de tes délices. Car auprès de toi est la source de vie. En ta lumière nous verrons la lumière. Étends ta miséricorde sur ceux qui te connaissent, et ta justice sur ceux qui ont le cœur droit. Que le pied de l'orgueil ne m'atteigne pas, que la main du pécheur ne m'ébranle pas. C'est là qu'ils sont tombés tous ceux qui commettent l'iniquité. Ils ont été jetés dehors, et ils n'ont pu rester debout. Psaume 36 de David. Ne sois pas jaloux des méchants, n'envie pas ceux qui commettent l'iniquité, car ils sécheront bientôt comme le foin, et comme la verdure des plantes, ils seront vite flétris. Mets ton espérance dans le Seigneur, et agis avec bonté. Habite la terre, et tu seras nourri de ses richesses. Mets tes délices dans le Seigneur, et il t'accordera les demandes de ton cœur. Expose tes épreuves au Seigneur, espère en lui, et il agira. Il fera éclater ta justice comme la lumière, et ton droit comme le plein midi. Soumets-toi au Seigneur et prie-le. Ne sois pas jaloux de celui qui réussit dans sa voie, de l'homme qui transgresse la loi. Apaise ta colère et laisse là ton indignation, que l'envie ne te porte pas à faire le mal. Car ceux qui font le mal seront exterminés, mais ceux qui attendent le Seigneur auront la terre en héritage. Encore un peu et le pécheur ne sera plus. Tu chercheras sa place et tu ne la trouveras plus. Mais les doux auront la terre en héritage, et ils goûteront avec délice une immense paix.
Le pécheur guette le juste, il grince des dents contre lui. Mais le Seigneur s'en rit, car il voit venir son jour. Les pécheurs ont tiré l'épée, ils ont bandé leur arc pour abattre le pauvre et l'indigent, pour égorger ceux qui ont le cœur droit. Que leur épée leur entre dans le cœur, et que leurs arcs soient brisés. Pour le juste, mieux vaut le peu qu'il possède que toutes les richesses des pécheurs. Car les bras des pécheurs seront brisés, mais le Seigneur fortifiera les justes. Le Seigneur connaît les jours des hommes sans tache, et leur héritage sera éternel. Ils ne seront pas confondus au temps du malheur, et au jour de famine ils seront rassasiés. Mais les pécheurs périront, et les ennemis du Seigneur, au fait de leur gloire, s'évanouiront comme la fumée, sans laisser de traces. Le pécheur emprunte ne rend pas, mais le juste est compatissant et donne. Ceux qui bénissent le Seigneur auront la terre en héritage, mais ceux qui le maudissent seront exterminés. Le Seigneur guide les pas de l'homme, et il se réjouit grandement de sa conduite. S'il tombe, il ne sera pas brisé, car le Seigneur le soutient de sa main. J'ai été jeune, puis j'ai vieilli, et jamais je n'ai vu le juste abandonné, ni sa descendance mendier son pain. Tout le jour il est compatissant et prêtre, et sa descendance sera en bénédiction. Détourne-toi du mal et fais le bien, et tu auras une demeure pour les siècles des siècles. Car le Seigneur aime la justice, et il n'abandonnera pas ses saints. Éternellement ils seront à l'abri. Les pécheurs seront châtiés, et la descendance des impies sera exterminée. Mais les justes obtiendront la terre en héritage, et ils y auront une demeure pour les siècles des siècles. La bouche du juste méditera la sagesse, et sa langue dira la justice. La loi de Dieu est dans son cœur, ses pas ne trébucheront pas. Le pécheur épie le juste et cherche à le faire mourir, mais le Seigneur ne l'abandonnera pas entre ses mains. Lui ne le condamnera pas quand on le jugera. Attends le Seigneur et veille à suivre sa voie. Il t'élèvera jusqu'à posséder la terre en héritage. Tu verras les pécheurs exterminés. J'ai vu l'impie triomphant, il se dressait comme les cèdres du Liban. Quand je suis repassé, voici qu'il n'était plus, je l'ai cherché, et on ne trouvait plus sa place. Garde l'innocence et observe la rectitude, car il y a une postérité pour l'homme de paix. Mais les transgresseurs seront exterminés tous ensemble. La postérité des impies sera anéantie. Le salut des justes vient du Seigneur. Il est leur protecteur au temps de la tribulation. Le Seigneur leur portera secours et les délivrera. Il les arrachera aux pécheurs. Il les sauvera, car ils ont mis en lui leur espérance.